Sambil menolong. Ha? Sambil menolong. Okey. Ini satu kebiasaan saya. Kalau saya dari rumah saya di Kinarut ni, kalau saya keluar sendiri, saya akan turun tangga. Turun sajalah. Sebab kalau naik tu, rumah saya tingkat 7. Kapus-kapus juga tu kalau naik tingkat 7. So, kalau turun, okeylah. Kan? Boleh juga kita kiranya bersenaman lah, turun daripada tingkat 7 kan. Kita buang sampah dulu. Good morning, assalamualaikum, selamat pagi. Welcome back to my another vlog for today. Vlog hari ini macam biasa kerja di Pekan Papar. Jadi harapnya hari ini kita semua dimurahkan rezeki dan dipermudahkan apa juga urusan kita, insya Allah. Amin. Macam channel saya, saya punya channel ni sekarang ni subscriber saya tengok yang last tu dalam 2,600 subscriber baru. Dan kalau overall harian, saya punya viewers tontonan tu dalam 40 ke 50 lah, 60. Lepas tu ada juga apa ni, vlog-vlog yang mencecah sampai 100, 400. Dan setakat ni yang paling tinggi saya punya channel ni punya view 10,000, tentang Proton review tu, itu sudah mencecah 10,000 view. Tapi yang overall dalam daily vlog tu dalam 40, 50, tapi dia akan naik-naik lah pelan-pelan. Saya tengok perhatikan tu dia akan naik juga, bertambah sedikit, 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 sedikit. Dia jadi 70, 80, 100. Jadi macam saya lah kan, sudah dapat view 40-50 tu saya rasa okey lah tu, alhamdulillah kan. Sebab bila kita perhatikan, macam juga yang saya pernah cakap sebelum ini kan, trend dia, YouTuber-YouTuber besar yang ada 100,000 subscriber pun kita di Sabah ni, dalam tempoh 24 jam pun dorang juga tidak dapat mencecah tontonan sampai 10,000. Jadi trend tu memang begitu. Keadaan ini berbeza dengan di Indonesia. Mungkin dia punya penonton lagi ramai berbanding kita di sini. Jadi kalau ada, saya tengok kan ada setengah kawan-kawan tu rasa give up, rasa putus asa kan, sebab salah satunya view yang tidak banyak kan. Jadi pada saya tu kita konsisten sajalah kan. Bukan saya cakap ni pasal satu bendanya untuk sebagai, apa orang cakap, semangat juga untuk diri saya sendiri. So kita konsisten saja buat video. Sebab pada saya ada video tu yang boleh dapat 100 view, ada juga view tu boleh dapat 1,000 view kan. Okey lah tu pada saya. Macam saya ni sudah terlalu lama, boleh katakan, kalau berbanding dengan kawan-kawan lain memang saya agak ketinggalan lah. Yang macam dorang si Khairul Unggun, dorang si Rudi, semua tu sudah monetize. Saya belum lagi monetize. Memang slow lah sebab saya punya channel tu kan, dia memang saya lambat aktif lah. Tapi pada saya okey lah tu kan. Jadi kita, apa namanya ni, maintain sajalah buat video. saya baru antar penumpang saya sini di Kampung Sapat daripada Pekan Papar. Alhamdulillah. Biasa ada Nescafe juga hari ini. Tadi saya beli di kedai Pakistan dekat rumah saya tu, 2 ringgit 40 sen. Wah. Ini satu benda yang wajib ada kalau saya kerja lah. Iklan Nescafe, Nescafe original. Ada satu penumpang, dia mau pigi Kampung Kuala, jadi saya pigi antar dulu. Alhamdulillah. Lain mimpinya ini, kurang ajar ni. Wah. Jadi. Oh, rasa ke mana sudah ini? Hah? Mana sudah ini? Nda, mun dijual timbang kilo ni payah jua kan laku. Payah laku ni. Nda, boleh jua. Boleh kah? Dikupas dulu yang hitam-hitam ni baru kita anu bah, yang tinggal putih-putih aja baru ditimbang. Panas dia. Ini yang paling berharga. Panas, kamu cerita. Alhamdulillah, saya baru antar penumpang saya sini di perumahan Kimanis daripada Pekan Papar. Alhamdulillah. Alhamdulillah, saya ada lagi satu penumpang pigi Moseng sebelum JPJ. Jadi saya pigi antar dulu lah. Alhamdulillah. Kenapa? Terima kasih menonton vlog saya hari ini. Saya sebenarnya jarang bawa kereta Proton ni bervlogging sebabnya, tapi hari ini kebetulan kami tidur di, apa namanya, tidur di Kinarut, dan kereta saya tu kami pigi Kinarut pakai ini saja satu kan, dan saya punya Viva ada di Benoni. Dan kebetulan pula bila saya bawa tadi pagi ni kereta, minyak pun nda ada. Jadi kalau saya ambil saya punya Viva lagi, terpaksa juga saya isi minyak kan. Jadi saya terkena isi dua minyak kereta, jadi saya bawa lah ini kereta. Tapi sebenarnya saya lebih suka bawa Viva sebab Viva tu lagi jimat berbanding dengan ini Proton. Ini Proton kan 1.3, tu Viva 850, jimat lah kalau untuk cari makan memang boleh. Jadi terima kasih menonton vlog saya hari ini. Jangan lupa bagi saya like, komen, dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di vlog saya esok. Saya Syamrin Majani, Syamvlog. Assalamualaikum. Bye.